Nasepte a lian 22. Sanggamte le pate aw, tu-in kei kihutna thu na ngai un, a ci hi. Amaute in amah Aram pau-a a pau a zak uh ciangin a daipah khipkhep uh hi. Tua ciangin Paul in, Kei Jew mi ka hi hi. Cilicia gam Tarsus ah ka suak a, ahi hangin hih khuapi-a khangkhia ka hi hi. Gamaliel khutnuai-ah i pate thukhamte khempeuh sin a, a siamsa ka hi a, tuni-a note khat peuhpeuh zah a Pasian ading a hahkat ka hi hi. Hih lampi thu a zuite a sih dongun ka bawlsia a, numei hitaleh pasal hitaleh manin thong sungah ka khum hi. Hih bang ka hihna tulpipa le vaihawmte in zong teci hong pang thei ding uh hi. Keimah in Damascus a a sanggamte uh a laikhak nangawn uh amaute tung pan ka ngah a, hih mite Jerusalem thonga khum ding le gawt dinga puak dingin ka va kuan hi. Damascus kiang ka tun laitak sun pawlin thakhatin van pan a tangpha mahmah khuavak khat in ka kimkot hong tanzal hi. Lei-ah ka puk a, aw khat in ka tungah, Saul, Saul, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? hong cih ka za hi. Topa, kua na hi hiam? ci-in ka dong hi. Amah in, Na bawlsiat Nazareth mi Jesu ka hi hi, ci-in hong dawng hi. Ka tonpihte in tua khuavak mu uh a, ahi hangin kei tunga hong hopih aw a theitel kei uh hi. Topa aw, bang hih ding ka hi hiam? ci-in ka dong hi. Topa in, Tho inla Damascus khua sungah pai in. Tua lai-ah na sep dinga kisehsate hong kigen ding hi, hong ci hi. Tua khuavakpi in ka mit tawsak ahih manin ka tonpihte in ka khutin hong kai uh a, Damascus khua sungah hong lutpih uh hi. Ananias kici mi khat kei hong veh dingin hong pai hi. Amah thukham tan a ngentel mahmah khat hi a, tua lai-a teng Jew-te khempeuh in a zahtak mahmah khat ahi hi. Amah ka kiangah hong ding a, Sanggampa Saul aw, khua mu in, hong ci hi. Tua hun lianin amah ka mu thei pah hi. Tua ciangin amah in, I pate Pasian in ama deihna thei ding, thumaanpa mu ding le ama kam pan thute za dingin nang hong teel zo hi. Na muhsa le na zaksate mite khempeuh tungah ama teci na hi ding hi. Tua hi a, tu-in nang bang ngak lai na hi hiam? Tho in, ama min lo inla, kibaptais in, na mawhnate silkhia in, hong ci hi. Jerusalem ah ka ciah kik a, biakinnpi ah thu ka nget ciangin mumang bangin ka om a, kei kiangah, Kinawh in, amaute in kei thu teci na panna hong sang lo ding uh ahih manin Jerusalem nusia pak in, hong ci Topa ka mu hi. Topa aw, sinagogte ah a banbanin pai a, nang hong umte thong sungah khumin ka satlam hih mite in thei zo uh hi. Nang hanga sipa Stephen sisan a luan lai-in ka thukimpihna lakin amah a thatte puante cingin tua lai-ah ka ding hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin Topa in ka kiangah, Pai peuh in, gamlapi a om Gentile-te kiangah kong sawl ding hi, hong ci hi, ci-in a gen hi. Hih a gen hun ciang dong mihonpite in Paul thugen a ngai uh hi. Tua ciangin nakpi-in kiko uh a, Leitungah omsak kei un, hing huaihuai kei, a ci uh hi. Amaute in a kiko kawmun a puan tualpite uh suahkhia-in van lamah leivui a thehgawp uh ciangin galkap mangpa in galkap inn sungah Paul a tumpihsak hi. Bang hang mihonpite in amah kikosan ahi hiam cih a theihkhiat nadingin amah sat a, thudot dingin a gen hi. Amaute in amah sat dinga a dawhsak laitakun Paul in tua lai-a ding 100 ukpa kiangah, A mawh na kimu nai lopi-in Rome mi khat na sat ding thukham tawh kituak na sak mah hiam? a ci hi. 100 ukpa in hih thu a zak ciangin galkap mangpa kiangah pai-in a va zasak hi. Amah in, Hih mipa Rome mi ahi hi. Bang cih ding na hi hiam? ci-in a dong hi. Paul kiangah galkap mangpa pai-in, Nang Rome mi na hi hiam? Hong gen in, ci-in a dong hi. Amah in, Ka hi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin galkap mangpa in, Rome gam mi ka suah nadingin a man tampi ka pia hi, a ci hi. Paul in, Ahi hangin kei ka suah a kipan gam mi ka hi hi, a ci hi. amah thudong dinga kisate a tawpkik pah lian uh hi. Galkap mangpa mahmah zong Rome gam mi khat ahi Paul sikkhai niang a khih ahih lam a tel ciangin a patau hi. A zing ciangin galkap mangpa in bang pen hanga Jew-te in Paul hih banga mawhmat nuam uh ahi hiam cih ciantaka a theih khit nop manin amah khahkhia a, siampi makaite le Sanhedrin-te khempeuh a kikup dingun thu a pia hi. Tua ciangin Paul paipih a, amaute mai-ah a dingsak hi.